біздің қалда Аспантаудан ататып келген ағайын ауылдар отыр екен. Сол ауылдан келе алмай қалған қаншама ағайындар бар. Осы студенттік шақта ауылдағы бір ағама хат деп бір өлең жазып едім, соны оқып берейін. Ауылдағы ағама хат. Аман ба ауылдағы ағайындар, аман ба атқа мінер бағалдар, аман ба аталарым, әжелерім, беттерін әжім басқан самайынға, аман ба балашаға уайым жоқ, аман ба әкім қара айыбы көп, қазақтың тілейтіні жан саулығы болмаса қу дүниенің қайыры жоқ, қоңыр тірлік, қараш үй, қараш ауыл, төзіп жүрген кәріне қарашаның қайран әжем, жүнілтіп қараш ауылын жалғыз ішіп қалды ма қарашайым. Қала десе ат тонын ала қашар, ауыл жақтан келмей жүр хабар ұшар, далада еркін өскен есіл ағам, сіздіңше ауыл жақсы қала нашар. Тірлігіңнің төмендеп тәуір құны, бейнетіңнің көбейді ауыр жүгі, атқа мінер ағалар арды ұмытса керек емес ешкімге қауіп мұны. Жаһандану рухымды қанап тынған бұл майданда тағы да қазақ құрбан. Мен де жаңа ғасырдың ұрпағымын, болашаққа балконнан қарап тұрған. Аға солай өтуде даңғазағын, арасында алғызыл жарнаманың, батысқа бет түзеген көшімізді шығысқа қайтаруға бармамағын. Иманынан барады жұрт тоналып, кедермеді шіркінай күрт тазарып, алдымен ел болуды ойлайық деп ашынушен ащы су құрттап алып, біздік сол бетон үй кеңсе қала, көресің ғой барлығын келсең аға. Мен де ауылды сағындым, барам бірақ бастық жаза демалыс берсе. Аспан тау әрдайым көз тігіп заңғарға, сүйеніп өстім мен тауларға, таулардан үйрендім төзімді, тағдырым тәлкекке салғанда. Сонау бір кезімнен ес білген, қаймығып көрген жоқ ешкімнен, тауларды қазақ қып жаратқан тек алла деп ғұмыр кештім мен. Құбылып үлінді заманым, таудай боп тұрса да талабым, аласа адамдар әр тұстан қоймайды бәрібір қанауым. Жеткізбей суласа арман күн, өткізбей туласа орманның, жауымның дауылды күшінен тауымды қалқанып қорғандым. Еске алып бозбала шағымды, сағынып жеткен де ауылды, бауымды төсеншеттім де жастанып жаттым мен тауымды. Бұлт шалса шыңдардың төбесін, көресін табиғат егесін, күрсінтіп алмай тауларды сілкінтіп жібере жер өсін. Биіктен барлығын көретін, ел жұрты соңынан еретін, сиреді дана гүл шалдарда таудай бол деп бата беретін. Таулардан тәкаппар қараған, тау ғана еңсер болалар, болсын деп тілеймін дін аман, таудай табатын аналар. Бағыңдан деп жүрсең шын басым, таулардай асқақ бол тың батыл, тірлікте тауың да шағылмай сынақта, сағың да сынбасын. Қыран қанат талатын, жырама зау шағып болатын, аспан тау аясы мен үшін, киелі мекенсің ең асыл. Әрдайым көздік заңғарға, сүйеніп өстім мен тауларға, таулардан үйрендім төзімді тағдырым тәлкекке салып. Fuck.